Ani je puskini plata ngai prai 5 lakh moton a buri thangka angke tei sarastan mani ani noikani moton o tiya kolagi thangka emi jo khoti ingkani ang abo kono wangsoko semalia tei no horobu saite baksa baibekha oni khoti ingka ke o elako kebon সরকার ফাইজতে কোনো সাহায্য ত্রাণ আপনিরো সারফাইকা amtu sarkar to tau to phaimonu jako mulona hambai ning sengpaika naigena khoti puron mana kha khlai sarkar thake health ki sama ka saman kokta an mungke puniram debama paran bumke chele khola pala korok